Berita keterubah ngalih hari tu. Agenda digital ke digaga Perintah Sarawak diatu udah mulai ke hasil berpun dari macam sektor strategik baka pelajar, bertanam betupi, pemansang infrastruktur ngau ekonomi mandang ke pemujur. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada pengawal nengkebang ekonomi digital beri awak ngagai rakyat Sarawak ngemansang ke diri bisi akses kemeruan bak perkara pelajar serta sektor bukai di negeri itu. Senentang sektor pelajar, ia muji inisiatif Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak SDEC ti nengkebang jaringan jalur lebar luar bandar Sarawak SRBN. Ngemuntang ke sekolah di menua pesisir ulia belajar bak luar kelas ke tau bedar nyungkak tikas pemujur pelajar nembiak. And what happened? We saw the result of Long San Secondary School, that is the Oyong Lawai Jau Secondary School, the result naik atas. And the students now, they now in Unimas now. And they really appreciate what we have done through SRBN, and they managed to engage with Khan Academy, particularly in STEM subjects. And that was a success. Ia berjaga menyinyap bahawa pengerami nyambut genap tahun kelima SDEC Dito Hari Satu. Kelimpahnya digitalisation bak Dato' Patinggi Abang Zohari mayu nyawab negeri tu bak pemansang infrastruktur bakal ngagak jalai alun beringkat tingurang ke ungkus dikena nyaga serta ngadu. Aku ia UPS Kerja Raya JKR ngena cara simulation ngadu sistem model data jalai alun dikena nentu cara pemaduk keban ngagak jalai alun bak tanah payak. That's why now we say we build elevated road. We are going to do in Lingga, Samarahan, right up to Sri Aman on elevated road. We are going to build the road in Baram. Miri, Marudi, Marudi, Mulu, Long Panai and Long San. Long Lama. Right up to Limbang. Where the soil is very soft and we build on elevated road. In other words, the maintenance cost will be cheaper. So in terms of cost benefit, though the initial cost is high, overall the maintenance cost can be cheaper and the road will be stable. Kenanya atas tiang mah. Babu orang datang ke situ nak jadi pelancong. Kalau jadi pelancong dia kaya katanya siapa nak datang? So that is what we need through digital simulation for road development. Mayanya Premier Sarawak bela berkongsi ke pemujur digitalisation bak sektor bertanam betupi ke udah nambah hasil pemujur Sarawak bak panggau dunia dengan pengawal nganggap chip ketek AI engau penumbuh kuasa oleh dikena baru tinyungkak ekonomi negeri itu.